Barabara-ini ya Narok guthie mai mahiu kumana nditimurano. Ni nditimurano gatagati ka aikari na maabitha a borithi. Aikari magiteta ati borithi ni mamairirie kuruta miri ya andu eri marathereririo ni mai makigeria kuhonokia kana kamwe karakuitwo ni mai kumana na mbura ya muniko iri irathii na mbere mwena ucio. Mtoto wangu ni yule aliingia maji na washukuru sana wale walisaidia kuwatoa. Sisi tunalia, we have lost our loved one. Wale serikali tumewaita wafike watusaidie. Haha hako darasha. Tondu mutaro uturire ciana nyingi muno o mwaka no nginya hathi na mwana. Sawa? Kana thukuru ri hingwo ya macariani tondu atikire njira. Andu acio eri Maseka Simati na Ntoika Patoi mahingithitie andu ana aria makuite kaunti-ini iyo kumana na mbura nene. Elijah Mukaya wa kirathi gia gatandatu ni murutwo uria urahonokagio ni aya eri no nake ni arakuire. Na kuwa kaunti-ini ya Isiolo, muthuri umwe ni akuite itura-ini ria Soko Mjinga thutha wake gukuo ni kiguo kiria kiracungiriirio ni mbura nene gicigo-ini kiu. Aikari angi a itura riu matigitwo heho-ini thutha wa nyumba ciao kuhofanirio ni muiyuro. Maji inapita katikati ya barabara na over the time sisi ile maji yote inatoka pande za Meru kutoka pande ya juu ikiteremka Isiolo hii imekosa mahali ya kupitia. Hata watoto wetu leo wajaenda shule. Na kuwa mwena wa Nairobi, ene gari aria mekuigite gari ciao parking-ini ya mukawa wa Serena maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa gari ciao kugwirwo ni muti ugituika uguire kumana na mbura nene. Ruhonge rwa riera ni ruthiete na mbere na kuruta mukana ati mbura ino no iguthie na mbere na kura. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.